Ok, izy nikoragnintsika teo igny zegny atao mangala idée de business zegny zay zegny ny antony matetiky igny raha ty matetiky tsy arakan'olo zegny. Anao zegny mila mila itiavanao mihitsy ny mamaky boky. Mila itiavanao zegny mamaky boky satria amin'ny fotoana anao le mamaky boky igny zegny lasa mahazo idée vaovao zegny anao. Aza digna fa mahatongy Warren Buffett zegny agnisan'ny olo risy any Amerika zegny izy mahavita mamaky boky ela be mihoatra ny olo maro zegny. Donc zegny avy agnatin'ny boky zegny misy idée. Rehefa mamaky boky zegny anao de ilay zavatra tsy hainao akao zegny recherchenao. Amin'ny fotoana zay zegny automatique anao tia recherche. Magnaraka atao mangala idée de business koa zegny mila tia magnatogno toeragna karaha reto zegny anao. Hitanao tany misy zah io hitanao io Jamaica io. Anao zegny tia magnatogno toeragna mangigny calme misy rivodrivotro ahafahanao mieritreritra zegny. Mieritreritra businessinao igny de après zegny ity amin'izay zegny raha ilainao. Hitanao ty mila soratanao zegny izy io satria hevitrinao zegny izy ka tsy soratanao adignanao. Izy ka tsy soratanao zegny adignanao zegny. Karaha zay zegny ny tsaboako ary karaha zay koa zegny mbola tsaboako jusqu'à amin'izao ty. Karaha zay zegny fa zare millionnaire jiaby, milliardaire jiaby io ireo managna journaly, ireo zegny managna plan zegny karaha ty anaovako raha io. Ke karaha zegny izy, zah io zegny raha juste mba mandehandeha fogna zah io, tsangatsangana de natsaro raha zegny raha aby ty rasaiko am'manofanaka aby io, namako aby, izy ka tianao zegny aza digna zegny magnamia j'aime, like na big love ambany ao zegny de ho an'izay mila formation bebe koa zegny misy formation zegny ambelako ambanimbany eto marketing d'affiliation maromaro zegny zao fa zah fa sao de mba mety aminao zegny. Yes manofanaka, peace and love.